Samkomulag er að takast milli Samtaka atvinnulífsins, Starfsgreinasambandsins og Félaga verslunarmanna um meginlínur kjarasamninga með fyrirvara um aðkomu stjórnvalda. Til stóð að fulltrúar ríkisstjórnarinnar kynntu aðgerðir stjórnvalda fyrir fréttir en fundinum var aflýst á síðustu stundu. Yfir 1000 kólerusmit hafa verið staðfest í Mósambík. Sjúkdómurinn breiðist ógnar hratt út eftir hörmungar sem eru taldar þær verstu á svæðinu í áratugi. Theresa May biðlar til formanns verkamannaflokksins að taka þátt í að greiða úr Brexit-flækjunni. Hún ætlar að óska eftir lengri fresti til að segja að skilið við Evrópusambandið. Þrátt fyrir að hafa tvisvar sinnum hrapað niður af Hrafnseyrarheiði er starfsmanni Vegagerðarinnar farið að þykja vænt um heiðina. Hann hefur rutt hana í 46 ár. Ég bý mér bara til tíma til að lesa, segir 11 ára lestrarhestur, handboltakona og jazzballettdansari sem hefur lesið 83 bækur frá áramótum. Hún heldur nákvæmt bókhald um lesturinn. Gott kvöld, verið er að leggja loka hönd á kjarasamninga á almennum vinnumarkaði. Ríkisstjórnin boðaði til blaðamannafundar klukkan 6:30 í kvöld, þar sem kynna átti helstu atriði samkomulagsins. Fundinum var aflýst nú rétt fyrir fréttir án útskýringa. Enn er verið að þinga hjá ríkissáttasemjara og þar er Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir sem kannski getur leitt okkur í allan sannleika hvað er að gerast, Hólmfríður. Já, ég vona það. Hér hefur verið fundað alveg síðan klukkan 9 í morgun og það náðist samkomulag klukkan 2 í nótt það bil. Þá var fjölmiðlum tilkynnt að hér hefur náðist samkomulag á milli aðlafinumarkaðarins með samt þeim skilyrði að aðkoma stjórnvalda yrði einhver. Og þeir geta kannski útskýrt þetta fyrir mér betur. Ragnar Þór, hvað er að tefja þetta? Það er sem sem ekkert að tefja þetta, þetta tekur bara tíma og við þurfum tíma til þess að klára þetta og það er það sem við erum að gera núna, að hérna, við erum að klára þetta og ætlum okkur að vinna eitthvað fram til kvöld og jafnvel nóttu að klára kjarasamningin þó að yfirlýsingin sé klár og vonandi svona hlutur stjórnvalda sé farin að skýrast að þá þarf samt að klára kjarasamningin, hann hleypur ekki frá okkur. Er staðan ennþá viðkvæm? Nei, ég held að hún sé bara farin að skýrast og ég held að sé nú bara farið að styttast í að þetta veri klárað og við þurfum bara að gefa okkur tíma og fá tíma til þess að klára þetta og það er fyrst og fremst það sem við þurfum að gera núna áður en við þurfum að kynna þetta. Þetta eru flóknir samningar og það er mikið undir, þannig að það þarf að vanda til verka og það er það sem við erum að gera. Halldór Benjamín, hvað segir þú? Hvernig metur þú stöðuna? Ég get nú tekið undir margt af því sem að Ragnar Þór segir. Þetta er flóki ferli. Við mátum stöðuna fyrir dag með þeim hætti að við værum reiðubúin þetta leiti að stíga fram og greina frá innihaldi kjarasamninga og hvernig við sæjum þá þróast á næstu árum. Það er lítið sem má út að bregða, en það hefur gengið vel hérna í dag og við gerum ráð fyrir því að það muni ganga vel inn í kvöldið og því miður óttast í nóttina. Þannig að þetta er ekki alveg klárt? Nei, það eru mörgu að hyggja hérna á lokametrunum, en ég held að sé aðalatriðið að það hefur gengið vel hérna í dag. Ramminn er kominn og var undirritaður hér í gærkvöldi eða í nótt, klukkan 2 í nótt eins og þú nefndir. Þannig að nú er verið að vinna út frá því og ganga frá og hnýta lausa enda sem eru þó nokkrir en þeim fer ört fækkandi. En hafa stjórnvöld kynnt ykkur aðkomu sína? Óformlega höfum við verið í viðræðum, bæði formlega og óformlega við stjórnvöld í dag. Það hefur þá verið forseta teimi Alþýðusambandsins sem hefur leitt þær viðræður. Og mér sýnist ramminn vera að mótast bæði þeim megin og eins og hann gerði í nótt hjá okkur. En þetta verður rauninni ekki klárað fyrir við erum búin að skrifa undir og ég held að það sé bara skynsaleg nálgun eins og staðan er í dag að klára það ferli, klára samningin og fresta þess að skrifa undir í kvöld eða nótt eða á morgun og hérna fara þá í að kynna efnisatriði samningsins. Ég held að það sé rauninni farsæl lausn og farsæl ferill fyrir alla aðila að fara. Ok, þá fylgjast við áfram með þessu, en við skulum líta þess á atburða ás dagsins. Kjarasamningagerð og líka verkfall voru á dagskrá í dag.
Strætisvagnabílstjórar sem vinna hjá almenningsvögnum kynnisferða lögðu niður störf frá 4 til 6. Því fjallu niður ferðir á 10 leiðum strætós. Upp úr miðnætti í gærkvöld var gengið frá yfirlýsingu megin línur kjarasamninga milli samtaka atvinnulífsins, félaga verslunarmanna og starfsgreinasambandsins. Samkomulagið var gert með fyrirvara aðkomu stjórnvalda. Í morgun var aftur mætt til ríkissáttasemjara til að vinna í textunum í samkomulaginu. Forystumenn félaganna biðu allir eftir því hvað stjórnvöld hefðu upp á að bjóða. Og hvað viljið þið sjá? Já, það kannski aðallega samvandi skattamáli gagnvart þessum lægst launa sem að við viljum sjá aðeins meira heldur en að var um daginn. Þannig að ég maður bara voni í brjósti að koma eitthvað meira. Ríkisstjórnin ræti þessi sömu mál á ríkisstjórnarfundi í morgun. Í fyrsta lagi þá tel ég að það sé góður samhljómur að við að lækka skatta. Það það sem við lögðum upp með. Útfærslan alveg til skoðunar og við hlustum auðvitað eftir ábendingum og viljum svona stíga ölduna með því sem að gerast á vinnumarkaði. Þannig að það eitt af þeim atriðum sem að kemur til greina að skoða ef að menn að ná saman. Og fundahöld held áfram í allan dag og fram á kvöld í húsi ríkissáttasemjara við Borgartún. Já, ég staddur hérna í stjórnarráðshúsinu. Við erum að bíða eftir að fá viðtal við forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur. En þetta hefur verið mjög einkennileg atburðarás í dag. Það var boðað til blaðamannafundar í ráðherrabústunum 6:30. Svo var fundinum frestað ítrekað og loks tilkynnt að honum yrði aflýst eða honum væri aflýst. Þá kom í ljós að eitthvað átti eftir að ganga frá lausum endum í samningnum, en það var sem sé lífskjara samningur aðila vinnumarkaðarins og aðgerðir stjórnvalda í tengslum við hann sem átti að kynna. Samningurinn á að gilda til ársins 2022 ásakið. En við erum hér að bíða eftir að fá viðtal við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra og við komum aftur leið og við fáum hana til okkar. Já, takk fyrir það, Höskuldur Kári, og rétt að ítreka það að ef að forsætisráðherra tilbúin til þess að tjá sig að þá förum við niður í Lækjargötu og svo minnum við á vefinn okkar og fréttir okkar 10:00 bæði útvarp og sjónvarpið. Við ætlum á Suðurnesin núna því að heilbrigðisþjónusta á Suðurnesin verður efld og námsframboð aukið til að bregðast við versnandi atvinnuástandi vegna gjaldþrots WOW air. Tillögur þessa efnis voru ræddar á ríkisstjórnarfundi í morgun. Hátt í 700 gætu mist vinnuna á Suðurnesjum vegna gjaldþrots WOW ef vestu spár ganga eftir og atvinnuleysi á svæðinu tvöfaldast á næstu mánuðum. Sveitarstjórnarmenn á Suðurnesjum hafa lýst yfir þungum áhyggjum af stöðu mála. Ríkisstjórnin hyggst grípa til aðgerða til að bregðast við þessu og voru fyrstu aðgerðir ræddar á ríkisstjórnarfundi í morgun. Ég búinn að hitta Suðurnesjamenn og við ætlum bara að vera í þéttu samstarfi við þá varðandi næstu skref, vöktum þetta daglega og erum bara tilbúin að bregðast við bara í góðu samstarfi. Við erum auðvitað að skoða hvernig við getum aukið námsframboð. Ég hef verið í sambandi við Fjölbrautaskólann á Suðurnesjum. Við erum að tala starfs- og námsráðgjöf og svo líka bara hvernig börnunum líður á þessu svæði. Það skiptir okkur mjög miklu máli. Þá kemur það einnig til greina að breyta reglum Lánasjóðs íslenskra námsmanna til að hjálpa þeim námsmönnum sem hafa misst vinnuna og eiga hvorki rétt á láninni í atvinnuleysisbótum. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja fær aukna fjármuni til að efla meðal annars geð- og sálfélagslega þjónustu, skólaheilsugæslu og mæður á ungbarnavend. Búist við auknu álagi á slys- og bráðadeild þar sem þegar skortur á læknum og hjúkrunarfræðingum og verður auknum fjármunum varið til að bregðast við því. Hverju eiga þessa aðgerð að skila? Sterkara og betra samfélagi til þess að styðja við fólk sem lendir í áföllum. Já, og þarna var Höskuldur Kári að tala við ráðherra við stjórnarráðshúsið. Hann er þar ennþá og núna með forsætisráðherra. Höskuldur Kári. Já, takk fyrir. Hún er komin til okkar, Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra. Já, það var boðað til blaðamannafundar 6:30 og honum ítrekað aflýst. Já, hvað gerist til að? Já, við heldum að það væri 1. apríl í dag, þannig að við létum ykkur öll hlaupa apríl þarna. Nei, en án gríns þá er það svo að við höfum setið yfir í dag, farið yfir aðgerðir stjórnvalda til þess að greiða fyrir kjarasamningum. Og þeir fundir hafa gengið mjög vel. Við sátum hér með aðilunum í dag og hins vegar var það svo að á þessum fundi var ætlunin að kynna annars vega megin línur þeirra kjarasamninga sem aðilanir skrifuðu undir í gær eða í nótt. Og hins vegar aðgerðir stjórnvalda, en það kom með skömmum fyrir að vara ósk frá aðlum vinnumarkaðinu sem að fresta fundinum og það var að sjálfsögðu orði við því.
Veistu af hverju þeir vildu fresta? Ég tel það vera svo að þau hafi vilja ná lengra í að ljúka samningum en þau eru þá upplýst um það í hverju aðgerði stjórnvalda felast og það eru auðvitað felast í aðgerðu sem við höfum áður kynnt og sagt frá svo sem á sviði húsnæðismála, skattamála, lengingu fæðingarorlofs, barnabóta og fleira. En við bætist líka eins og komið hefur svo sem fram að við höfum verið að ræða sérstaklega aðgerðir til að styðja við fyrstu kaup á fasteignamarkaði og aðgerðir til að draga úr vægi verðtryggingar í samfélaginu. Stóra markmiði með aðgerðir stjórnvalda er að skapa hér annars vegar aukna velsæld og bæta lífskjör alls almennings í landinu og hins vegar að skapa grundvöll fyrir stöðugu efnahagsástandi þannig að hér skapist til dæmis forsendur til að lækka vexti. Og það er svona hugmyndafræðin sömuleiðis í megin línum kjarasamningana. En í ljósi þessa þá held ég að við verum bara að bíða ennum sinn og kanna hvort að aðilar náir saman. En þessar hugmyndir sem þú nefnir hérna og ykkar tillögur ríkisstjórnarinnar, er þetta eitthvað sem að verður sett í starfshóp eða er þetta raunverulega tillögur sem eiga að koma í gagnið á næstu mánuðum? Já, þetta eru þetta tillögur sem búið er að vera undibúa hér í góðu samráði margar hverjar með aðilum vinnumarkaðarins og aðra sem stjórnvöld hafa verið að undibúa. Þannig að þetta eru já tillögur sem munum bara komast í gagnið á næstu mánuðum og er ætlað að ríma við þá það að verið sé að gera kjarasamning til lengri tíma til 3,5 árs og hugsaðar þannig að það er komið til framkvæmda á því tímabili. Þið kynntu náttúrulega tillögur fyrir vetur, er þetta mikið frábrugðið frá þeim tillögum? Já, þær tillögur eru hluti af tillögum okkar núna, svo kunnugt er að það var auðvitað farið snemma af stað og það má segja að svo yfirlýsing sem við kynntum aðlunum í dag er afrakstur mikillar vinnu og margra samtala á þessum vettvangi og ég hef þó trú að ef næst saman og ef kjarasamningar nást sem ég vona þetta einlæglega verði, að þá getum við haft hér grundvöll að víttakri sátt. Ein spurning á lokum örstutt, hvernig tóku aðila vinnumarkaðarins ykkar tilboðum? Þeir tóku þeim vel, eða þetta er auðvitað ekki tilboð, þetta er okkar yfirlýsing það er aðgerið sem við erum reiðbúin að ráðast í til að greiða fyrir samningum. Ég held að það sem núna bíði er bara og ég vona það að aðilarnir nái nú saman á lokametrunum. Er þetta frekari skattalækkanir heldur það sem við sáum í tillögum ykkar fyrir vetur? Þetta eru aðrar útfærslur á þeim tillögum. Við höfum verið að vinna áfram að útfærslu þeirra en grundvallar hugmyndin er svo sama. Það er að segja þriggja þrepa framsæki skattkerfiða sem er komið í veg fyrir skattskrið en leið er verið að vinna að sem sagt frekari. Það hefur verið unnið að frekari útfærslu þeirra til hennar. Takk kærlega fyrir þetta, Katrín. Við látum þessu lokið hérna úr stjórnarráðshúsinu yfir til þingbogi. Já, við þakkum fyrir það og við ætlum að snúa okkur að öðrum fréttum í bili. Mikið magn lyfseðiskyldra lyfja í umferð í samfélaginu ýtir undir misnotkun og sóun. Á Íslandi er lyfjum fargað í tonnavís á hverju ári. Í apóteki Vesturlands á Akranesi er tekið á móti lyfjum til förgunar rétt eins og í öllum öðrum apótekum á landinu. Lyfsölum er skylt að taka við þeim og greiða fyrir förgun þeirra. Það er þó nokkuð mikið lyfjaskil. Þetta er talið í tugum kílóa í hverju mánuði. Á síðustu 7 árum hafa vel á 400 tonn af lyfjum verið brennd í sorpbrennslustöðinni Kölku, að meðaltali rúm 50 tonn á ári. Inni í þeirri tölu eru þó einnig umbúðir, sprautunálar og hráefni til lyfjaframleiðslu. Hvers vegna er svona mikið af þessum lyfjum í umferð? Það er náttúrulega fyrsta lagi eftirspurn. Fólk vill fá þessi líf og síðan kannski sjáum við ekki nú vel afleiðingarnar, þær eru faldar með mjög marga sjúkdóma, þá sérðu afleiðingar lækniskjörðana inn á spítalanum. Vandamálið er ekki bara á þessum lækna og það hefur kannski verið einblínt of á það. Skráið þið eitthvað niður þar sem þið takið á móti? Nei, við höfum ekki gert það, ekki okkar tilfell allavega og þú farð í rauninni ekkert í hendurnar sem að í rauninni segir það að þú hafi skilað inn lyfjum til okkar, ekki neitt. Og lyfjaskil, þar sem skila lyfjum í apótek, er mínum að þetta augljós áhættu þáttur í því að lyf komist á svarta marka. Nánar verður fjallaði málið í Kveik klukkan 8. Á annað þúsund manns hafa smitast af kóleru í Mósambík. Hörmungarnar á svæðinu eftir fellibylinn Idai eru sagðar þær verstu í áratugi.
Í dag skall á suðausturströnd Afríku um miðjan mars. Honum fylgdi gríðarleg úrkoma sem olli mannskæðum flóðum í Mósambík, Malawi og Zimbabwe. Staðfest dauðsföll í löndunum þremur eru nú yfir 800 og óttast er að enn fleiri hafi látist. Flóðin hafa áhrif á milljónir manna og fjölmargir eru enn á flótta. Erfitt að ná til sumra svæða. Fjöldi vega og brúa gjör eyðilagðist í flóðunum og síma og netsamband er stopult. Matvæla aðstoð Sameinuðu þjóðanna kemur nú vistum til afskekktra þorpa. Temos dois dias sem comer. Hoje parece o terceiro dia. Ainda não comemos. Ástandið er einna vest í Mósambík og þar breiðist kólera nú ógnar hratt út. Fyrir aðeins fjórum dögum voru tæp 140 smit staðfest en í dag greindi heilbrigðisráðuneyti frá því að smitin séu orðin fleiri en 1000. Enn sem komið er eitt dauðsfall staðfest vegna kóleru en það skiptir sköpum að smitaðir komist sem fyrst undir læknishendur. Once a person is sick, accessing treatment as quick as possible is of most importance. It's a sad fact to remind everyone, the young and the frail and the old, children especially, if they catch cholera in the morning, they could be dead in the evening if not treated. Von er á 900.000 skömmtum af bóluefni til Mósambík og á morgun á að hefjast viðamikil bólusetningarherferð. Theresa May, forsætisráðherra Breta, ætlar að sækja lengri frest til að segja skilið við Evrópusambandið og hún ætlar að bjóða Jeremy Corbyn leiðtoga verkamannaflokksins til viðræðna lausn úlfakreppunar sem Bretar eru í vegna Brexit. Theresa May greindi frá þessu nú síðdegis eftir að hafa setið á tveimur fundum með ríkisstjórn sinni í dag í samtalsrúmlega 7 klukkustundir. Þetta er stefnubreyting hjá May en fram til þessa hefur hún staðið föst á því að aðeins séu tveir möguleikar í stöðunni að þingmenn samþykki samning hennar eða Bretar fari samningslausir úr Evrópusambandinu. May hefur og brotið odd af oflæti sínu því hún hefur ekki ljáð máls á því áður að stjórnarandstæðingar eða þingmenn almennt komið að lausn Brexit kreppunar með afgerandi hætti. I've always been clear that we could make a success of no deal in the long term. But leaving with a deal is the best solution. So we will need a further extension of Article 50, one that is as short as possible and which ends when we pass a deal. So today I am taking action to break the logjam. I'm offering to sit down with the leader of the opposition and to try to agree a plan that we would both stick to ensure that we leave the European Union and that we do so with a deal. 11 ára lestrarhestur í Hvassaleitisskóla í Reykjavík hefur lesið hátt í 100 bækur frá áramótum og heldur bókhald yfir árangurinn. Í dag var alþjóðlegur dagur barnabókarinnar haldinn hátíðlegur í skólum landsins. Ég er ekkert í keppni, ég er bara að keppa í sjálfa mig. Hrafnhildur sækir flestar bækur sínar á bókasafn Hvassaleitisskóla. Frá áramótum hefur hún lesið 83 bækur, samkvæmt nákvæmu bókaldi sem hún heldur lesturinn. Við skráum alltaf svona bókalesturinn okkar sem við lesum heima úr skólanum og kennarinn okkar gefur okkur svo einkunnir fyrir. Hún hefur meðal annars gleypt í sig allar bækurnar Harry Potter og alla þína eigin seríu Ævars Þórs Benediktssonar. En lestur er ekki eina áhuga mál Hrafnhildar. Ég er æfi handbolta mig fram og ég æfi jazzballett í USB. Og hvernig hefurðu tíma þá fyrir allan lesturinn? Ég les alltaf kvöldin þegar ég að fara að sofa. Og ég gera það bara, ég veit það ekki, ég bara bý mér til tíma. Ég held að lesturinn hennar, yndislesturinn hennar, stuðli svolítið að námsárangri í öðrum greinum, ekki bara í íslenskunni. Það er bara hreint og sagt ótrúleg. Ég get ekki lesið svona marga bækur á svona stuttum tíma. Dagur barnabókarinnar er haldinn ár hvert á fæðingardegi danska ævintýraskáldsins H.C. Andersen. Litla stúlkan með eldspýturnar er í uppáhaldi hjá Hrafnhildi. Bara hún svo raunveruleg og svona hún kennir manni mikið. Allan daginn hafði hún reynt að selja eldspýturnar en enginn hafði vilja kaupa þær. Enginn hafði gefið henni aur. Svöng og köld var hún og leit svo illa út. Angin litli, snjókort fjallu sítt á sítt ljóst hárið sem var svo fallega hrokkið en það var hún nú alls ekki að hugsa. Allir gluggar voru uppljómaðir og það barst ilmur af gæsasteig út á götuna. Það var nefnilega gamlaskvöld og það var hún að hugsa.
Þegar Dýrafjarðargöng leysa Hrafnseyrarheiði af hólmi fer ég og ferðast, segir maðurinn sem hefur rutt heiðina í 46 ár. Árlegur vormókstur hófst í dag. Þótt það sé enn vetralegt hér upp á Hrafnseyrarheiði, þá er vorboðinn mættur eins og undanfarna áratugi. Hann Gunnar Gísli á snjóblásaranum. Hvað ertu búin að moka þessa heiði oft? Það er búið að koma 45 til 50 sinn frá 73. Það getur hafa sloppið úr 1-2 ár á þessu tíma. Var það kannski alls ekki opnið? Það þeirna að verður rest. Vegurinn Hrafnseyrarheiði á milli sunnan og norðanverðra Vestfjarða er ekki ruddur yfir háveturinn eða til 20. mars og þá jafnan í meiri snjó en í ár. Þetta er bara brotaði sem að hafa mælst mest. Þetta er mælt hérna einhvern tíðan 22 metrar. Margra daga verk? Já, viku til 10 daga. Þetta er líklega í næst síðasta sinn sem að Gunnar opnar veginn að vori, enda leysa Dýrafjarðargöng heiðina af hólmi. Þau á að opna haustið 2020. Hvað tekur við þegar göngin koma? Það tekur bara við róleitinn, það er færðast og svona. Hugmyndir eru uppi að veginum verði áframhaldið við og ekki alveg útilokað að hann verði ruddur áfram. Okkar vonir standa til þess að við getum verið búin að moka þetta í byrjun júní þannig að þetta verði góð hringleið þarna og tengingin við Hrafnseyri verði góð og greið. Gunnar hefur, eins og fleiri, fengið að finna fyrir heiðinni. Það er stundur hreikt mig, sko. Það er búin að fara hérna nýður og teki. Sloppi frá því? Já, ég er allavega. Það kom þó ekki í veg fyrir að hann færi upp eftir á ný. Bara að þykja væntum þess að heiði? Ég veit það ekki. Ég ætli það ekki bara. Það eru búin að vera ýmsar fyrirætlanir kastljósið í kvöld. Já. Hvað verður að lokum í kastljósið? Ég ætlaði að fá Ragnar Þór Ingólfsson og Halldór Benjamín Þorbergsson, fulltrúa launþega og atvinnulífsins, til að koma hingað og ræða stóra lífskjarasamninginn sem átti að kynna hérna seinnipartinn í dag. Jú, vissulega. En það fór alveg rækilega út gluggann. Eins og kynningafundur ríkisstjórnarinnar. Jú, við fáum þau vonandi bara á morgun, en ég rekst eins og var á Gylfa Magnússon, dósent í viðskiptafræði. Já, við ætlum nú að fá hann í þrættir. Já, þannig að ég tek hann bara í kastljósið og hérna, við ætlum aðeins að fara yfir stöðuna í efnahagslífinu, áhrif kjarasamningarna, verkfallana, gjaldþrot, vá og þessar svona stóru efnahagsmynd, en líka ætlum við aðeins að ræða stöðu lífeyrissjóðs kerfisins. Já. Hann flutti áhugavert erindi í morgun það og þar sagði meðal annars framkvæmdastjóri Landssambands lífeyrissjóða að fólk, almenningur væri að miklu leiti búin að missa trúna á lífeyrissjóðskerfið vegna þess að það er svo mikla skerðingar og kerfið er ekki nægilega skilvirt. Takk fyrir það. Og við ætlum að líta á veðurhorfurnar. Það er spáð hæglætis veðri í flestum landshlutum í fyrramálið þótt hvasst verði á norðanverðu Snæfellsnesi. Síðdegis hvessir vestan til á landinu og fer að rigna með vesturströndinni annað kvöld. Hiti 27 stig yfir daginn en víða nætur frost aðra nótt. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfréttir að loknum íþróttum og það er Einar Örn Jónsson sem ætlar að segja okkur hvað hann verður með í íþróttum kvöldsins núna. Orkanstjórn Reykjavíkur samþykkti í dag að styðja við íþróttafélög í Reykjavík sem ætla að koma á fót rafíþróttadeildum. Og við þurfum að ná til barna sem eru til dæmis einangruð heima og fá þau til þess að koma til íþróttafélaginn og vera meðlimir. Söguleg kvöldstund var í gærkvöldi í sögu úrvalsdeildarinnar í körfubolta þegar tvö lið sneru 2-0 stöðu í 3-2 seríhag í NBA í úrslitakeppninni. Og Arsenal lyfti sér í þriðja sæti ensku úrvalsdeildarinnar í fótbolta í gærkvöldi, spennan magnast á öllum vígstöðum deildarinnar. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld og sem hafa verið að gerast í þessum fréttatíma. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra boðar frekari breytingar á skattkerfinu sem innlegg í kjaraviðræður á almennum vinnumarkaði sem er nú verið að leggja loka hönd og það er vonast til þess að skrifa að verði undir kjarasamning í nótt eða fyrramálið og að ríkisstjórnin kynni yfirlýsingu sína að þá. Það stóð til að kynna þetta fyrir fréttir en það er ekki búið að ganga frá öllum lausum endum.
Yfir 1000 kólerusmit hafa verið staðfest í Mósambík. Sjúkdómurinn breiðist ógnar hratt út eftir hörmungar sem eru taldar þær vestu á svæðinni áratugi. Theresa May biðlar til formanns verkamannaflokksins breska að taka þátt í að greiða úr Brexit-flækjunni. Hún ætlar að óska eftir lengri fresti til að segja skilið við Evrópusambandið. Ég bý mér bara til tíma til þess að lesa, segir 11 ára lestrarhestur, handboltakona og jazzballettdansari sem hefur lesið 83 bækur frá áramótum. Hún heldur nákvæmt bókhald um lesturinn. Þessum fréttatíma er að ljúka, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. Verðið sæl.